Fokupers husu Prokuradór-Jerál da Repúblika atu foti asaun konkreta no transparente ba kazu asédiu seksuál ne'ebé envolve autoridade judisiária. Ligadu ho autoridade judisiária ne'ebé maka alegadamente komete aktu asédiu seksuál ba feto ida iha karreta laran, sesta ne'e Fokupers realiza konferénsia ba imprensa hodi husu Prokuradór-Jerál Repúblika atu foti asaun konkreta, transparente no imparsiál ba kazu referida, nune'e bele garante funsionamentu justisa hodi proteje sidadaun sira ne'ebé sai vítima ba aktu kriminál sira. Ami husu asaun no medida konkreta, ida imediata, transparente no imparsiál ne'ebé tenke foti husi Konsellu Superiór Majistratura, Ministériu Públiku, ne'ebé lidera husi Prokuradór-Jerál Repúblika, hodi garante katak justisa funsiona hodi proteje sobrevivente sira no asegura protesaun no apoiu ne'ebé adekuadu. Imediata foti asaun disiplinár no legál ne'ebé apropriadu, bazeia ba Lei Funsaun Públika, hasoru autór alegadu ba kazu referidu. Tuir Fokupers, insidente ne'e komete husi autoridade judisiária hatún integridade no konfiansa povu nian ba justisa iha Timor-Leste. Asédiu seksuál ne'ebé akontese no envolve elementu iha instituisaun sira-nia laran ne'ebé responsavel atu defende legalidade demokrátiku no Estadu de Direitu, nu'udar violasaun grave ba konfiansa públiku nian no estraga kredibilidade sistema justisa Timor-Leste nian. Insidente ne'e ezije atensaun urjente no asaun desizivu, konkreta no imediata, hodi hatudu katak la iha ema ida mak iha lei nia leten. Kazu ne'e Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál halo ona investigasaun hodi rekolla elementu krime no faktu sira no enkaminha ona ba Ministériu Públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.